Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha geh lo ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ 21 ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ g'uiˬ po teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ toˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˬ po ve awˬ hk'aw lo yawˇ haw loꞈ k'oˍ ehˉ g'awˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ te la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi ve kaꞈ pehˬ shaˉ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve kaꞈ vuiˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, oˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo cawˬ ve haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ maˬ geh lo g'aˇ hteꞈ g'awˆ k'ai leh, haˉ pui shiˍ lonˉ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ peuˬ leh jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga laˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ, oˇ haˉ pui shiˍ lonˉ awˬ k'aw ji cawˬ ve hko awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui na nyi piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ sheh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ maˇ kawˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi ve htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve yuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, haˉ awˬ k'aw ji cawˬ ve haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'awˆ k'ai leh vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ hk'e ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ biˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ hk'e hpehꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ g'a law k'o awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ chi ve awˬ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˆ uiˍ ve 18 ka naˆ ehˉ 2, 19, 14, 40 ka naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve haˉ pui, ngaˬ hui ve haˉ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui haˉ pui haˉ hpawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˬ ve awˬ ceuˬ, jiˆ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e taw meuˆ htawˇ kaꞈ, haˉ pui haˉ hpawˇ chi ve htaꞈ jiˆ k'ai maˇ g'a ve yeˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ paˍ haˉ pui haˉ hpawˇ htaꞈ tehˆ leh G'uiˬsha ve yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi chehˇ ve le. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh peu chehˇ-aw laˇ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui ca kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hpu shi g'a tuˬ yoˬ law k'o awˬ hk'e, a shaꞈ tanˇ leh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa te law k'o, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve fiˍ taˇ te k'oˆ htawˇ kaꞈ fiˍ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ lawn k'o, fiˍ te ve htaꞈ pa taw leh, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ hpu g'a maˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Fiˍ te ve, naˆ tsuhˇ te ve leh awˬ hk'e, chaw tiˇ pehˍ ve leh awˬ hk'e, chaw hawˇ caˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, hpu g'a daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'a teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, daꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ law k'o, kanˉ chi ve teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui hpu shi g'a tuˬ ceh te leh ngaˬ hui ve co ha g'a sho tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi g'a tuˬ law k'o laiˉ ceuˬ te ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hteˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'aꞈ ca leh te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh hpu htaꞈ ca ve yoˬ. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi kaꞈ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ te tawˆ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ yuˬ leh kaˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui ca cawˇ ve yoˬ, yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, coˇ coˇ taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ leh awˬ hk'e aˉ yanˇ kanˇ paˆ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ ceuˬ htaꞈ shu maˇ g'a g'aˇ tuˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, shu awˬ hk'aw lo nyiˇ caˇ tuˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hehnˇ ve leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh, aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'uiˬ te leh awˬ hk'e shu hk'oˆ nyiˇ caˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi cawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shu dawˇ nyi kaꞈ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, maˇ cawˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ te k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ kanˇ paˆ chi kaꞈ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw la keuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpu shi loˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ g'a vuiˬ g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to g'a coˇ caˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ g'a beuˆ leh awˬ hk'e g'a te piˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh tiˉ ca leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw luˬ kuiˉ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ chi ve teˇ maˬ hteˇ ve cawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ maˬ law k'o, shaˉ kuꞈ shaˉ kaˆ yehˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui hu taˍ ve g'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˆ leh g'aˆ pfuhˍ tcuhˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, laꞈ hk'aˇ nyi ve shawˍ nyi tehˆ nyi ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, neˇ te sheh te ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ te leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ pui ve, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hpawˇ lo k'o awˬ hk'e, chaw yaˇ nyi ma pfuhˇ leh nyi hk'aˇ suh leh te gaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh te taˍ ve maˇ heˆ. Neˇ haiˬ shehˆ haiˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e maˇ daꞈ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi awˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ leh te taˉ peuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ daꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve chi, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ teꞈ ve maˇ heˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ceh cuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh peun ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Bon uiˍ jaˇ.